ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Alhamdulillah, kita sama-sama dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kesempatan yang mulia, di tempat yang mulia. Mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan kita diistiqomahkan oleh Allah dalam kebaikan. Meskipun nantinya akan berakhir daripada tahun 2022, mudah-mudahan Allah taala mengakhiri daripada tahun kita pada tahun ini dengan kebaikan. Dan mengawali daripada tahun 2023 nanti dengan juga kebaikan, dan selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kebaikan, dan mudah-mudahan selalu dikumpulkan bersama orang-orang yang baik yang bisa memberikan syafaat kepada kita, yang bakalan kita dikumpulkan bersama-sama orang yang baik di tempat yang paling baik, ialah dalam surga bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungan daripada pelajaran kita pada malam Kamis yang telah lalu, Al-Hadithul Khamis wa Asyar, hadis yang ke-15, an Sufyan, daripada Sufyan amman sami'a min Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala an, dari orang yang pernah mendengar kalam ini, sabda ini dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Yaqul, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna a'malal ahya'i tu'radu ala asyairihim wa ala abaihim minal amwati fa in kana khairan hamidullah ta'ala wastabsharu wa ayyaru ghaira dhalik qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum hidayatan. Hadis daripada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan, sesungguhnya amal gawian orang yang masih hidup itu ditampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala atas keluarganya dan orang tuanya yang sudah meninggal dunia. Jadi apa saja yang kita kerjakan, kita yang masih hidup nih, kita yang masih diberikan umur nih, akan diperlihatkan di negeri akhirat. Tapa imbai lawan apa yang kita kerjakan. Kita menggawi kebaikan malam hari, nah kebaikan aja pengajian, sholat berjamaah maghrib dan isya. Ini diperlihatkan kepada keluarga, bahkan orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Kemudian fa in kana khairan hamidallahu ta'ala, apabila amal kebaikan yang masih hidup ini baik, maka mereka yang sudah meninggal dunia dari keluarga dan orang tua kita mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah, aman unda jar kuitan kita dari tanggung jawab yang luar biasa yang bahkan menyengsarakan ndak. Kenapa? Karena gawin anak unda baik aja. Tapi munnya nang digawi oleh yang masih hidup, anaknya menggawi sesuatu nang jahat, dosa dan maksiat, maka mereka pun minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mendoakan nang sudah meninggal dunia ini, padahal kada kau beramal ibadah, padahal kada kawa sholat, wala puasa, wala sedekah, wala zakat, tapi mereka masih diberikan kesempatan sebuting amal, ialah mendoakan kepada orang yang masih hidup. Apa doa mereka? Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum hidayah. Ya Allah, ujar keluarga kita, ujar orang tua kita yang sudah meninggal dunia, mendoakan lawan kita yang masih hidup. Munnya baik, mereka bersyukur. Munnya kada baik gawian kita sebagai anak, maka mereka mendoakan, ya Allah, jangan engkau matikan daripada anak-anak ulun, keluarga ulun yang masih hidup, sehingga mereka mendapatkan petunjuk, sehingga pian memberikan hidayah. Ini doa mereka. Kira kita lah orang yang sudah meninggal dunia ini, dasar kada kau apa-apa lalu, sekalinya kau aja, walaupun kada kau puasa, kada kau sholat, kada kau bersedekah, kada kau berzakat, kada kau berhaji, kada kau berbuat baik kepada kita, tapi ada sebuting gawian yang diberikan kesempatan oleh Allah Ta'ala, ialah dengan cara mendoakan bagi orang yang masih hidup. Makanya ini beruntung kita, lawan kuitan kita aja, lawan keluarga kita aja, munnya kita jarah ke kubur mereka, mereka kehimungan, mendoakan baik kesan kita, apakan lagi kita meelangi maupun menziarahi wali yang sudah wafat, magin ya mendoakan tah.
Banyak lagi fadilat-fadilatnya, di antaranya mengantarkan jenazah bukan hanya orang tua keluarga kita, bahkan wali nang sudah wafat kita antarkan juga jenazahnya, maka di absen sidin, dibuat sidin nama kita nang mengantar jenazahnya itu sebagai orang yang berhak bakalan mendapatkan syafaat daripada mereka. Ini nih orang nang berabut tak? Berabut mengusung jenazah sidin, berabut hendak mencapai mengambil berkat lawan tabala sidin. Nah, ada yang sekedar kopiah aja nang bandak, ada yang mencapai tangan aja asalkan mengambil berkat. Ternyata itu hikmahnya. Hikmahnya kita dibuat, muha kita dipinandui, nama kita dibuat dalam absen mereka, bakalan mendapatkan syafaat daripada mereka. Ini nih orang nah hakun berjauh-jauh, nang dari Kaltim, nang dari Kalteng. Kemudian ada ulama di Martapura, langsung mendatangi ke Martapura, kemudian sempat waktunya. Meskipun ada sempat waktunya, tapi mereka pertama kali yang menziarahinya ke makam mereka ketika mereka sudah meninggal dunia. Ini kelebihannya sangatlah luar biasa. Nah, jadi munya hendak mendapatkan doa nang kebaikan dari orang yang sudah meninggal dunia, dari keluarga kita kah, mungkinnya daripada orang tua kita, maka hendaklah berbuat baik dan berbuat baik kepada mereka yang sudah meninggal dunia dengan mendoakan mudahan kubur mereka dijadikan raudhah min riyadil jannah. Ini malam tahun baru nih, pergantian tahun. Ujar abah guru kita, paling banyak dosa dan maksiat yang digawi oleh manusia di permukaan bumi ialah pada malam pergantian tahun. Asing-asingnya atau dalam kubur tak ada nang kehimungan, kegembiraan. Ada juga nang merasakan laduman latupan dalam kubur, disiksa. Kenapa? Anaknya malam tahun baru berjalanan nang bukan mahram. Umpat bemalam, wadah kawan aja pang kisahnya lawan kawan, wadah kawan. Saya datang bebinian. Nah, nang merusak daripada tabiat dan akhlak serta keimanan daripada anak-anak kita. Makanya munnya hendak juga jangan merayakan tahun baru orang, rayakan tahun baru kita aja. Ialah Hijriyah. Man tasyabbaha biqaum fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai kepada suatu kelompok, maka dia termasuk dalam kelompok itu. Walaupun bukan termasuk dalam kelompok mereka di dunia, kada umpat masuk ke tempat amal ibadah mereka, kada umpat memuja dan memuji kepada Tuhan mereka, tapi digolongkan masuk dalam kelompok mereka di negeri akhirat nantinya. Orang nang meniup trompet, bukannya menyalahkan orang berjual trompet, Bang. Artinya merayakan malam pergantian tahun dengan tiupan trompet, maka itu menuruti daripada orang Yahudi. Nang mana ketika mereka memanggil kepada orang-orang untuk melaksanakan daripada ibadat mereka, mereka memanggilnya bukan hanya dengan trompet, bahkan dengan lonceng, serta dengan gong. Kemudian lagi apabila kita merayakan malam tahun baru dengan kembang api, menyalakan sesuatu dengan api, imma kambang sarai, padahal kada beladum, padahal kada melatup, tapi menyalakan sesuatu dengan api niatan merayakan dan memperingati malam tahun baru, maka sama dengan ini itu kelompok orang Majusi yang mereka memuliakan dan memeriahkan hari-hari kemuliaan mereka dengan membakar sesuatu dengan api. Kemudian barang siapa yang macam-macam itu, ada nang beramian di jalan karena tengah malam itu ya, kalau ada nang macam-macam yang digawinya, pokoknya mengumpati daripada gawian orang non Islam, maka termasuk daripada golongan mereka. Maka hendaklah kita, walaupun bukan tahun baru kita, hendak juga terkumpul keluarga silahkan, akan tetapi isi dengan doa selamat, isi dengan doa tolak bala, supaya diselamatkan di tahun yang akan datang, supaya dihindarkan daripada segala bala maupun musibah di tahun-tahun yang akan datang. Mudahan kita selamatan beratan. Mudah-mudahan anak cucu kita dijagakan daripada gawian dosa dan kemaksiatan. Amin ya rabbal alamin. Kumpulakan keluarga di rumah, hendak terkumpulan juga. Karena 1 Januari perayaan di sekolah, perayaan juga begawian karena tanggal habang. Kumpulakan di rumah, bermalam di rumah juga, serah-serah aja. Hendak memasakan dari berselamatan, hendak bermasakan, tapi bermaulidan tengah malamnya. Ingat kita pada jam 12 tepat, pada jam 00.00 tengah malam, nang padanya orang lupa dan lalai kepada Allah, kita ingat, maka diserahkan kepada kita pahala sebilangan manusia nang lupa dan lalai pada malam pergantian tahun, lalai dan lupa dari Allah Subhanahu wa taala. Untungnya, bayi ingat aja pada malam itu pian, bisilah pian kada beguringan,
sampai jam 12 Jepang ada guringnya. Jam 12 guring ay. Asalkan pian menghadangi atau menunggu daripada pergantian tahun tadi. Kada hendak meniup trompet kada hendak menyalakan kembang api kada hendak belatupan maupun beladuman kada. Nyalatupan lawan laduman berbeda. Mau nyalatupan itu tegemet bunyinya top top top. Jangan kayak itu aja. Mau nyaladuman itu tegonol, tegancang bunyinya dom dom jata. Orang nanggaring ginta bangun jadinya sembuh langsung takajut-kajut. Nah, oleh sebab karena itu hendaklah kita isi dengan sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala agar di setahunan yang akan datang gawian kita pun akan diridhoi oleh Allah. Bukan kita mengganti pergantian tahun dengan sesuatu yang dimurkai Allah, pada akhirnya kita dimudahkan di tahun yang akan datang menggawi sesuatu yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia banyak-banyak berdoa, apakan lagi sudah diketahui nang di perairan. Itu banyak-banyak berdoa karena nang di perairan, yang di pantai, di tepi lautan, mereka beizin kepada Allah taala dalam sehari 70 kali hendak menenggelamkan manusia. Munnya kita di pinggir pantai, di pinggir lautan, bermaksiat, berbuat dosa, dan lain sebagainya, maka diizinkan Allah Ta'ala tenggelamakan. Nah, waliyadzubillah. Mudahan kita selamatan daripada bala maupun musibah. Kemudian lagi daripada itu, jadi dilihatkan gawian orang yang masih hidup ini kepada orang-orang yang sudah meninggal dunia. Bahkan pelajaran kita yang telah lalu, pengajian kita yang telah lalu, bahwasanya setiap malam Jumat, kuitan kita, keluarga kita nang sudah meninggal dunia, umpat baelang ke rumah kita. Munnya kita ba'amaliyah malam Jumat tadi, ada nang baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Burdah, dan lain sebagainya. Maka mereka kehimungan, mahimungnya sepeninggalku, walaupun kau kada ada lagi, tetap aja keluargaku ba'amaliyah. Meskipun kita hadiahkankah, kada kita hadiahkankah, tetap menyenangkan mereka dan mendapatkan syafaat dengan berkat keluarganya ba'amaliyah pada malam Jumat. Tapi munnya kejahatan nang digawi, maka mereka pun sedih dan menyesal kenapa kada sawat unda menasihati anak unda waktu masih hidup. Kenapa anak unda kelakuan seperti ini, pada akhirnya menyebabkan mereka pun merasakan siksa dari Allah Subhanahu wa taala karena darah dagingnya melakukan dosa maupun kemaksiatan kepada Allah. Kemudian faqala alaihi salam yu'dil mayyita fi qabrihi kama yu'di fi hayatih. Sakitnya orang mati itu di dalam kubur mereka sebagaimana mereka merasakan sakit pada waktu hidup mereka. Saya dirasakan juga sakit. Imma dipukul di dunia kayak apa? Sakit dipukul manusia di dunia, ditampar jagin kulit tangan lawan kulit pipi, ditampar padeh. Maginnya enang menampar ini, nang memukul ini lain manusia lagi. Iyalah malaikat. Kesakitan di dunia kan seberapa? Lawan kesakitan di akhirat. Lebih sakit di akhirat daripada sakit di dunia. Makanya hendak menyenangkan orang tua yang sudah meninggal dunia, gawian yang baik. Hendak menyakitkan orang tua, keluarga yang sudah meninggal dunia, gawi hak terserah kita sesuatu yang jahat. Maka kita pun kena namunnya gilirannya akan dirasakan Tuhan, anak dan duriat kita melakukan dosa dan kemaksiatan, akhirnya bakalan menyakitkan kita dalam kubur kita. Waliyadzubillah. Maka meskipun kada masih anak duriat kita, walaupunnya kada mendengari nasihat dan pepadah kita, jangan putus asa. Yang pertama mendoakan, dan yang kedua menasihati. Doa ini paling ampuh daripada segala sesuatu. Yang kedua menasihati, walaupun kada ampuh waktu hidup kita, kada berubahnya, tetap aja menggawi dosa maksiat, tapi kena ampuh setelah kewafatannya kita. Nasihat mana lagi yang paling ampuh bagi seorang anak apabila meninggal sudah orang tuanya? Maka inilah nasihat yang paling ampuh ketika meninggal orang tuanya yang bakalan merubah daripada sifat dan kelakuannya. Lalu keingatan nasihat arwah abah bahari, keingatan nasihat arwah ummah bahari, pada akhirnya akan merubahkan kelakuannya dengan doa kita, dan yang kedua dengan nasihat kita. Kemudian qala alaihi salam, innal mayyita la yajnubu jamban wa la yatanaza'u wala yukhasamu ahadan wala yu'di jaran illa innaka inna za'ta ahadan la budda ayyastamika wa walidaika fayu'addiyani indal isaah wa kadzalika yaprahani indal ihsan
fi haqqihima kama jaa fi hikayati Thabit al-Bannani rahmatallahu alaihi abrar. Bahwasanya kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang nang sudah mati itu mereka kada kawa lagi menggawi dosa. Kada kawa dasar kada kawa tuh Bang, kada kekuasaan lagi begawi pahala, kada kawa menggawi dosa, kada kawa. Dan mereka kada kawa berbantah-bantahan, dan mereka kada kawa jua bermusuhan dengan seseorang jua pun, dan mereka kada kawa jua menyakiti tetangga. Kalau wae kubur beparakan behigaan lawan orang, besikutan jua dalam kubur, besambatan jua dalam kubur, mentang-mentang behigaan kubur lawan musuh, kada. Tapi yang meolah mereka berbantah, yang meolah mereka bermusuh, yang meolah mereka berdosa, yang meolah menyakiti mereka adalah apabila seorang anak bermusuhan kepada orang lain, berbantah berdebat dengan orang lain, mengerjakan dosa kepada orang lain, dan menyakiti tetangga ialah hak orang lain. Maka dirasakan oleh orang tuanya apa saja yang dikerjakan oleh anaknya berupa dosa, berupa berbantah berdebat, berupa bermusuh dengan manusia, dan menyakiti tetangga. Nang merasakannya siapa? Orang nang sudah meninggal dunia, keluarga nang sudah meninggal dunia, orang tua yang sudah meninggal dunia. Maka jangan lagi digawi musuh bebuyutan, padahal nang bemusuh bahari itu pedatuan sorang. Kenapa umpat jua pakaiannya, umpat jua nang abahnya, umpat jua nang anaknya, umpat jua nang cucunya, umpat jua nang buyutnya, sampai 7 turunan bermusuhan aja. Siapa nang paling banyak dosanya siapa? Ialah pedatuannya nang paling banyak dosanya. Dapat jua bahagian dosanya itu oleh si buyutnya. Nah, oleh sebab karena itu munnya ada pedatuan kita berdosa lawan orang bahari, datu orang itu sudah meninggal, pakaiannya sudah meninggal jua, abahnya sudah meninggal jua, ada anaknya ialah selaku buyutnya masih hidup. Nah, ampuniakanlah dosa pedatuan da bahari. Kita nang meolahkan lurung, kayak apa caranya pedatuan kita kada disiksa dalam api neraka, berkat kita mengambil hati, meminta relakan kepada juriat nang pernah pedatuannya itu dizolim oleh datu kita. Nah itu tak. Makanya munnya kakak kita kah, ding sanak kita kah, pina pengasaran, pemuntungan lawan orang, sangit kalau orang, sakit kalau hati orang, menzolim orang kalau ngarannya, kita nang sebagai ding sanaknya ini nah, kakaknya kah, atau sebagai adingnya kah, meminta relakan, karena pekakan kita kayak tupang sudah tabiatnya, karena paadingan kita kayak tupang sudah sifatnya. Ibarat kada kawa dirubah, kita nang meminta maafkan kepada orang nang dizolim oleh kakak kita tadi, nang dizolim oleh ading kita tadi, nang dimuntung kasari oleh ding sanak kita tadi. Ampun maaf ulun lah, ampun maaf kelakuan kakak ulun lah, ampun maaflah kelakuan ading ulun lah, ampun maaflah kelakuan ding sanak ulun lah. Maklumi jakolo pian nah, kakak ulun kada kawa minta maaf, ulun nang minta maaf lawan pian. Seandainya belum memaafkan, berikan hadiah. Karena orang yang apabila ada rasa sangkal dalam hatinya, punya kita terus minta maaf dan memberikan suatu hadiah kepada dirinya, maka tunggal gamatan Allah Ta'ala membukakan hati kemaafan dari dirinya. Karena manusia ini adalah hamba pemberian. Manusia nih adalah hamba pemberian. Padahal orang itu memusuhi kita, padahal orang itu membenci kita, tapi saban hari kita antari gangan, kita antari nasi, kita antari ayam bakaran, kita antari sesuatu yang disenanginya, kita peringati ulang tahunnya, akhirnya yang asalnya membenci, akhirnya tumbuh mencintai kepada kita. Akhirnya mengulurkan tangan, memintakan ampun dan maaf kepada diri kita. Ampun maaf adalah kelakuan anda bahari, kada meheran nyawa, unda menyakiti hati nyawa, unda menyembati nyawa, bebelakangan dan lain sebagainya. Berkat hadiah yang kita berikan, membukakan hati orang supaya memaafkan. Ya kada perlu kita membalas kejahatan, kada perlu kita membalas sambatan dengan sambatan, maka balaslah sambatan, kejahatan, kada baiknya orang dengan hadiah. Karena manusia itu adalah hambanya hadiah. Dan yang kedua, manusia itu adalah hambanya perhatian. Maksud hambanya perhatian tuh luluh hatinya dengan perhatian kita. Kita hatiakan daripada hari kelahirannya. Kita hatiakan daripada kesehatannya. Sehat aja kapian. Aku kada sehat aja sih ini. Nah ini obatnya. Nah kita hatiakan.
Nah, makanya itulah seorang hamba, hambanya hadiah dan hambanya perhatian. Munnya orang itu perhatian kepada seseorang yang lain, maka seseorang yang lain tadi walaupun gengsinya menyukai kita gengsi benar, menagur kita gengsi benar, berkat kita perhatian kepadanya, maka pada akhirnya luluh hatinya kepada kita berkat perhatian kita. Makanya yang paling utama kita perhatikan orang tua, mintuha, dan pasangan kita. Itu tadi perhatikan. Karena itulah orang yang rancak bergaul dengan keseharian kita. Nah, orang tua, mertua, dan pasangan kita. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan perhatian seperti demikian. Agar apa saja yang Allah telah berikan berupa akhlak para wali juga diberikan kepada kita seberataan. Amin ya rabbal alamin. Wa kadzalika yafrahani indal ihsan. Seperti demikian mereka gembira apabila seorang anaknya berbuat kebaikan. Pihak hima mahadiyahi kepada mereka. Jadi kita bersedekah, kuhadiahkan kepada arwah abah dan umma. Bersedekah, hadiahkan kepada keluarga yang sudah meninggal dunia. Ya, nang istilah orang Banjar tak haul jama aja. Artinya apa nang kita niatkan ke seorang meninggal dunia, sampai aja niatnya, sampai aja pahalanya, meskipun namanya tidak disebutkan. Kita menraktir kawan, niatan kita menraktir tadi kuhadiahkan pahalanya kepada keluarga yang sudah meninggal dunia, sampai aja pahalanya, meskipun kan kita sebutkan namanya. Nah itu tak. Ini kada menggurunum gara-gara gurunya kada mengucapkan khususan ila arwahinya. Kenapa guru itu jadi pada sampai jauh habis banyak berjuta-juta marwahi abah ma hadiah kuitan. Kenapa sih kalau menyebutkan namanya? Padahal menyebutkan insiden, tapi gamat kadang-kadang orang ya hendak supaya didengar orang, supaya nang ketahuan nampak di telinganya. Padahal meskipun kalau disebutkan tetap pahalanya sampai dengan sesuai kita niatkan, kita hadiahkan kepada kuitan kita. Pemulaan kita memasak, pemulaan kita menungkar rampah gin sudah di pasar itu, kita menungkar rampah hendak mahauli kuitan, kita menungkar rampah gasan marwahi abah aroma, niat kita sudah kayak itu sampai aja meskipun kita makanan aja jerpian, kada bacaan apa-apa sampai sudah pahalanya. Atau pian bermodal duit aja mulai rumah, kita makanan ke restoran sana, kita makanan ke rumah makan sana, kita kada pernah ke rumah makan Padang, mentumpennya jaga jihan kayak kam, mentumpennya dapat bonus kayak kam. Pokoknya niatan kita marwahi abah, marwahi umat sampai aja pahalanya. Nah, jadi kebaikan-kebaikan yang kita gawi di dunia ini hendaklah kita sampaikan kepada orang-orang yang sudah berbuat baik kepada kita di dunia. Meskipun bukan keluarga kita atau orang tua kita, cuman ayah angkat kita, cuman ayah tiri kita, tapi pernah berbuat baik kepada kita, maka balaslah kebaikan mereka ketika mereka sudah meninggal dunia. Bersyukur benarnya. Walaupun mereka mengeluhkan waktu di dunia, mengitu aja sugih, lawan unda abah angkatnya kada tahu-tahu lagi. Mengitu sugih sudah nyaman dulu waktu sakit umpat unda, imbas sudah sugih kada tahu-tahu lagi lo unda mengeluhkan waktu hidup. Sekalinya tang kuitan angkat tadi meninggal dunia, walaupun anak angkat tadi kada pernah memberi gajiannya waktu hidup kepada kuitan angkatnya tadi, kada pernah memberi hadiah kepada kuitan angkatnya tadi, tapi imbah meninggal dunia hanya raja ma'arwahi, mahauli, perhatian lawan kuitan angkatnya tadi. Ini nang paling mereka syukuri daripada balasan nang dibalas oleh anak angkatnya sewaktu abah angkatnya masih hidup di dunia. Wah, jadi jarang nang dalam kubur nih. Kada apa-apa. Sekalinya semalam nya kada membalas kebaikan unda. Kada apa-apa. Nya kada ingat lawan kebaikan unda. Waktunya sugih, waktunya sudah nyaman di dunia, waktunya masih hidup. Kada apa-apa. Tapi nang unda untung benar, nang unda bersyukur benar, bah sudah unda meninggal nih. Nah, ujar kuitan angkat tadi. Inya perhatian benar, nya mahadiah unda benar, inya mahadiahkan Fatihah, mahadiahkan surah Yasin, mahadiahkan bacaan Al-Quran, mahadiahkan sedekah, maka inilah yang paling hadiah yang paling berharga bagi orang yang sudah meninggal dunia. Hadiah masih hidup lawan hadiah orang nang sudah wafat, lebih berharga hadiah gasan orang nang sudah wafat daripada hadiah gasan orang nang hidup. Munya hadiah gasan orang hidup senangnya di dunia aja, tapi hadiah orang nang sudah wafat itu senangnya sampai ke negeri akhirat. Jadi hadiahkanlah sesuatu nang menyampaikan ke negeri akhirat. Cintailah seseorang yang bakalan menyamanan kita bukan hanya di dunia, bahkan di akhirat.
Ialah siapa? Ialah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi daripada itu Thabit Al-Bannani rahimahullahu taala annahu kana yazurul maqabira kulla lailatil jumu'ati wa kana yunaji rabbah ila subhi wa kana fil munajati fatana'asam wa ra'a fil manam anna ahlal kuburi kulluhum kharaju min kuburihim bi ahsani thiyab wa abyadil wujuh faja'a likulli wahidin minhum ma'idatun min alwanit ta'am wa kana bainahum syabun musparal wajhi mukbiral sya'ri mahzunal qalbi khaliqas thiyabi mangkusar ra'si madmu'al aini walam ya'ti lahum ma'idatun wa ahlul kuburi rajau ila kuburihim farihin masrurin wa raja hadha syab aisan kasiban maghmuman fasalahu Thabit an halih wa qala ya fata man anta baina haula wa hum wajadul ma'idah wa rajau masrurin walam ya'ti laka ma'idatun wa raja'ta aisan minal ma'idah wa anta maghmunun mahzunun faqala ya imamal muslimin inni gharibun bainahum laisa li dzakirun bil ihsan wa du'a walahum auladun wa aqraba wa asyairu kulluhum yadhkurunahum bid du'a wal ihsan wa shadaqah fi kulli lailatil jumu'ah. Nah, ini kisah daripada ulama seorang wali Allah Subhanahu wa taala yang bernama Thabit Al-Bannani, bahwasanya beliau biasanya berziarah setiap malam Jumat. Nah, yang paling afdol ziarah ialah malam Jumat dan hari Jumat. Kemudian beliau bukan sekedar ziarah saja, tapi bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala di kubur muslimin itu ila subhi, sampai ke waktu subuh. Sampai ke waktu subuh. Ada juga orang rajin begana di kubur seorang wali sampai 40 hari 40 malam di situ. Namanya belampah. Apa yang diniatkan jar kabul. Tapi tergantung juga pulang, munnya bakalan menyusahkan kita selama 40 hari 40 malam di sana, deka dosah kita gawi. Tapi munnya kita merasa nyaman aja, terjamin pemakan kita, dan orang yang kita tinggalkan terjamin juga, maka silahkan aja menggawi demikian, akan tetapi harus berguru. Nah, harus berguru. Jadi bermunajat nih di kubur muslimin tadi saban malam Jumat sampai subuh. Dan salah satu munajatnya banyak berdoa meminta keselamatan bagi dirinya waktu hidup dan bagi orang-orang yang diziarahinya selamat dalam kuburnya. Kemudian mengantuk kayak Thabit Al-Bannani nih. Kemudian bermimpi. Di dalam mimpinya beliau melihat bahwasanya seluruh ahli kubur itu keluar dari kubur-kubur mereka. Keluar dari kubur-kubur mereka. Sekalinya mbah keluar dari kubur-kubur mereka, ada yang dilihat sidin bagus pakaian. Ada nang putih rupawan. Kemudian datang tiap-tiap seseorang di dalam kubur mereka itu nang keluar tadi. Beganaan di muka kubur mereka masing-masing. Sekalinya datang ma'idatun min alwanat ta'am. Makanan bertalam yang bermacam-macam. Ada nang ini makanannya, ada nasi padang, macam-macam kenikmatan dalam kubur. Nasi padang di kota Koya. Apa nih macam-macam daripada makanan nang bertalam tadi dalam kubur. Sekalinya ada seikung pemuda nang terbeda, nang lain bagus pakaian, putih bersinar rupawan. Sekalinya si pemuda ini pindah menguning, berdebu pulang kepala rambut, sedih pulang hati, pindah kurisaan, pindah merangut, kemudian buruk pulang baju, pindah osang asik baju ini, kemudian tertunduk kepala, bebanyuan mata. Dan kada diberikan kepada si ikung itu aja talam yang berbagai macam-macam makanan tadi. Sedangkan ahli kubur berataan mereka merasakan senang, gembira pada malam Jumat tadi. Sedangkan inya kada merasakan seperti demikian. Kemudian bebulik kaya pulang. Bebulik si pemuda tadi masuk pulang ke dalam kubur, putus asa. Dan sedih, liwar sedihnya. Kemudian batakun si wali tadi, Thabit Al-Bannani tadi. Daripada keadaannya, kenapa ya kami pemuda pina terbeda daripada manusia yang lain, pina sedih, pina merangut, pina kada bahagia, yang lain bahagia seberataan, dijulungi makanan berataan ikam aja kada. Kemudian ingin jadi sedih itu, wahai imamul muslimin, wahai seorang wali Thabit Al-Bannani,
Jadi ulun ini terasing, beda daripada yang lain. Karena ulun ini kada baisian kebaikan. Dan kadada orang yang mengingatkan, mengirimkan kebaikan-kebaikannya berupa doa, dan anak-anak kerabat serta keluarga yang mengingatkan kepada ulun yang sudah mati ini. Kada mendoakan, kada berbuat kebaikan, kada bersedekah menghadiahkan berupa bacaan Al-Quran ataupun sedekah uang yang dihadiahkan ke ulun. Pada akhirnya ulun kada dapat apa-apa, kada diberikan kenyamanan apa-apa dalam kubur. Nah, jadi munnya hendak pada-padanya orang telah dalam kubur nyaman berataan karena anaknya perhatian menghadiahkan saban malam Jumat. Ada si dene kada diberikan apa-apa, pada akhirnya menyesal, sedih, dan daripada tidak bahagia karena tidak ada yang mengirimkan apapun kepada mereka yang sudah meninggal dunia. Yasilu minhumul khairat wa thawabus sadaqat ilaihim wa kuntu rajulan jajan wa kanat li walidatan fa'azamna ilal haji falamma dakhalna fi hadzal misri jara alayya hukmullahi ta'ala wa dafanatni walidati fi hadhil maqabiri. Nah, jadi jersidin artinya kada sampai kebaikan kepada ulun wahai seorang wali, dan pahala sedekah pun kada sampai kepada ulun. Jadi kadada daripada keluarga ulun yang perhatian kepada ulun, pada akhirnya kesepian dan menangis serta sedih, tidak ada yang menghadiahi setelah dia meninggal dunia. Nah, jadi hendaklah kita lah sudah kada kawa ziarah ke kubur kuitan atau keluarga yang sudah meninggal dunia karena kejauhan, hadiahi barang apa nang kau kita baca, apa nang kau kita berikan, hadiahkan pahalanya kepada mereka yang sudah meninggal dunia. Kemudian nanti akan bersambung daripada al-haditsus sadisu asyar, hadis yang ke-16. An Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a qul huwallahu ahad ila akhiri ba'da salatil fajri asara maratin lam yasil ilaihi dzambun fi dzalikal yaum. Karena malam Kamis yang akan datang kita akan membicarakan tentang fadilat daripada membaca surah Al-Ikhlas. Jadi surah-surah dalam Al-Quran itu masing-masing ada fadilatnya. Ada yang menghilangkan penyakit. Apa surahnya? Alam Nasroh lawan Alam Tarokai. Saban sembahyang qobliyah subuh dibaca tak? Sembahyang qobliyah subuh tak? Orang sudah ajan, sembahyang kita qobliyah subuh. Atau dinamakan sholat fajar. 2 rakaat, imbah Fatihah surah pertama adalah Alam Nasroh. Rakaat kedua imbah Fatihah adalah Alam Tarokai, maka akan dipeliharakan daripada 2 alam, daripada 2 penyakit. Nah, daripada penyakit yang di dunia dan penyakit yang bakalan menyakitkan kita di negeri akhirat. Kemudian macam-macam daripada fadilat daripada surah yang selalu kita baca. Surah Yasin, apa yang kita niatkan sudah disebutkan semalam. Surah Waqiah disugihakan kada bakal dipakirakan. Surah Tabarak menghindarkan daripada siksa kubur. Nah, Allah yarham Syekh Sulaiman Al-Jazuli padahal 500 tahun sudah dalam kubur. Penyusun kitab Dalailul Khairat 500 tahun sudah dikubur, dibongkar orang hendak dipindahkan kuburnya, sekalinya bagaikan jenazah yang baru dikebumikan. Ba'anum pulang orangnya kada gampangan. Berkat apa nang dibaca? Sholawat. Berkat menyusun apa? Ialah sholawat yang dibaca oleh manusia di seluruh dunia. Orang mana sih, Den? Orang Maroko. Nah, cocok aja Maroko menang semalam. Ahli sholawat orang di sana tuh paling fanatik lawan ilmu agama, paling fanatik lawan Islam, paling fanatik lawan kuitan. Makanya mencetak gol, memeluk lawan kuitan. Sehingga orang kafir itu pun behiri. Ya, orang kafir ini pian saban hari ini haur bahuwalan terus lawan kuitan. Haur bemamayan tarson kuitan, kan cucuknya tuh bang, kuitan saban hari. Tapi dalam saban hari itu, dalam setahunan, diolah mereka 1 hari, khusus mulai pagi sampai ke malam menyenangkan kuitan. Hari apa namanya? Hari Happy Mother Day. Nah, hari ibu. Nah, hari ibu. Jadi boleh aja orang kita nih mau capakan lawan hari ibu. Munnya kita baik aja lawan kuitan saban hari. Munnya kita kada pernah bahualan lawan kuitan saban hari, mau ucapkan pada hari itu ada apa? Tapi munnya mau empati orang kafir nang saban hari bahualan ya kuitan, ada bakal cucukan aja pander lawan kuitan hanya 1 hari itu. Dalam setahun mau ucapkan
beka dosah mau capakan. Bina iya jadi kuitan mau capakan isukan sungsung Bandung ka nasi kuning bertulisnya Happy Mother Day dibungkus nasi kuningnya tadi. Nah, selamat hari ibu mah aja. Sekalinya aku di sini mandak nasi tadi ke dalam piring, sekalinya nang basuhinya bertumpuk unda juga nang basuhinya. Bina iya aja mau ucapkan hari ibu, pada tapas unda juga, basuh unda juga. Nah, maharagu ading unda juga. Nah, serabanya kuitan bina iya aja mau ucapkan nang kuitan. Punya hendak mau ucapkan gawi juga dan ringankan daripada gawian kuitan. Nah, itu. Orang Maroko tadi terkenal fanatik di ilmu agama, fanatik di sholawat, dan fanatik kepada orang tuanya. Sehingga orang kafir bihiri. Ya, jarang-jarang orang kafir itu luar biasa keakrapannya dengan orang tuanya. Melihat orang Islam seperti itu. Jadi dalam Piala Dunia semalam, banyak benar syiar Islam tersebarkan kepada pelosok dunia yang bukan hanya orang Islam saja, bahkan orang non-Islam. Di antaranya, kada boleh masuk ke dalam lapangan sana, kecuali orang itu pasangan suami istri. Munya berpacaran aja, kada diperbolehkan masuk. Munya berpacaran aja, belum ada ikatan suami istri, maka diperbolehkan masuk. Kada diperbolehkan menukar tiketnya di sana. Dan yang kedua, biasanya di Piala Dunia itu adalah gawian macam-macamnya kebebasan. Ada minuman arak, minuman khamar, macam-macam mabuk-mabukan di atas sana. Tapi munnya di Maroko diadakan, di Maroko aja. Di mana semalam? Di Qatar semalam, nang parak lawan silet tah. Qatar kala, nya silet Qatar lawan lading. Nah, itu diadakan di sana, kada boleh membawa minuman keras. Es batu kada boleh. Nah, apa aja nang keras tuh kada boleh. Minuman. Karena mau masuk ke sana percuma mau es batu lunuh kan. Nah, kalawasan bukan di sana. Minuman keras, arak dan topi miring dan lain sebagainya. Topi jatah miring-miring begini. Pikiran seorang tak miring-miring juga. Nah, jadi nang ketiga pulang apa larangan daripada LGBT, nang suka sama suka lelaki, suka sama suka bini-bini. Nah, ya kala nang apa pisang sama pisang, lubang buaya sama lubang buaya. Nah, kemudian pulang nang ketiga apa? Biseksual itu ke anu nang lalakian ketujuh juanya, babinian ketujuh jua. Dan nang terakhir transgender. Transgender ini ya nang lalakian nang asalnya bakalamin timbul bakalamben dah deh. Nah, asal bakalamin timbul berganti bakalamben aja lah kita. Nah, kelakuannya nang diubahnya, muhanya nang diubahnya, rambutnya nang dipanjangkannya, nang di bawahnya nang dipotongnya. Nah, merubah daripada tabiat manusia, daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Lain orang nang kemaluan dua. Beda pulang kisahnya nih. Namanya khunsa. Khunsa itu bancir. Nah, apa nih? Bukan nang bancir merubah daripada kemaluan. Lakian sudah dijadikan lakian nih, tetap jangan merubah jadi babinian, itu nang dilaknat. Atau babinian sudah babinian nih, tetap jangan merubah tabiat nang kayak lakian, maka itu namanya tomboy, umpat juga dilaknat. Ini hunsa nang bisian kemaluan dua, lubang ada juga, pisang ada juga. Jadi kalau coba kawin-kawinan, bigan ada nang kayak itu kan nyamanan. Jadi dilihat nang pinaktif, walaupun waktu halus misalkan dia jadi lakian, kada tahu bang. Nang mana aktif kada tahu, waktu halus kada tahu, jadi lakian. Sekalinya mah sudah remaja ketahuan. Sekalinya lakian kada aktif. Nang lakian ampun nang aktif ampun babinian, boleh dipotong nang lakian tadi. Ambil nang babinian. Mun nya beisi dasar bujur kemaluan dua. Nyada, dasar bujur dibisin kemaluan dua. Nang bukan ditambah ataupun bukan dibelah. Artinya merubah daripada kemaluan itu lain, itu dilaknat. Tapi munnya dasar bisin kemaluan dua, boleh pilih salah satu. Yang mana pinaktif? Artinya diperiksa sudah dalam kedokteran. Ini nah, nang bakal menghasilkan anak. Oh ini nah, nang aktif. Maka dipilihlah nang aktif dan bakal menghasilkan anak. Munnya lagi kekanakannya lakian. Ada terjadi di Jawa, di Malang kah semalam membaca beritanya. Terjadi lagi kekanakan bebinian. Lagi kekanakan bebinian nih. Sekalinya waktu remaja timbul nang aktif adalah lakian, kada kawat terlihat bebinian. Ngaceng ke bahasa ini, ngaceng aja orang. Nah, pada akhirnya digantinya, dia tutupnya tadi lawan daging apa kada tahu jualnya bukan kedokteran juga, digantinya jadi lakian. Nah, itu diperbolehkan. Munnya dasar bujur diberikan Allah taala labihan dua tadi kemaluan. Nah, munnya nang merubah tadi ini nang membingungkan buan pentalkinan. Ya almarhum, ya pentalkinan. Lakian bang. Ya almarhumah, babinian bang. Ini antara bang saya ujar dan buhan pentalkinan.
ya aluminium. Nah, itu tak. Nah, jadi oleh sebab karena itu, jadi jangan sampai kita itu mengawanakan anak kita lelakian, jangan tapi banyak bakawan lawan babinian. Pada akhirnya tabiatnya itu timbul membini-bini. Anak lakian dibedakan kamarnya pada anak babinian. Melihat kakaknya make up, anak kita lakian obat jauh make up. Ya kala anak kita babinian dilenakan lawan anak kita yang lelakian. Anak kita berselawar dengan lelakian. Macam-macam gawian lakian diumpatinya juga. Timbul anak kita yang babinian jadi tomboy jadinya. Makanya disunahkan jadi Nabi antara anak kita lelakian dan anak kita babinian. Munnya yang sudah balik dilainakan kamarnya. Meskipunnya antara berdua bading itu ada nafsu juga, tetap dilainakan karena supaya kada tertukar tabiatnya. Punya sudah tertukar tabiatnya, kalau jeneng ading tukar kalah aja, jual aja nang kakak. Nah, tertukar tuh ngarannya sudah. Nah, oleh sebab karena itu hendaklah kita jagakan anak-anak kita daripada hal yang demikian. Nah, jadi tadi kembali, jadi surah itu masing-masing ada fadilatnya. Ya tinggal kita aja lagi mengamalkankah atau kada. Surah Al-Ikhlas nih. Kita punya hendak belajar ikhlas. Belajarlah kepada surah Al-Ikhlas. Kenapa? Dilihat aja pian di surah Al-Ikhlas itu adalah kalimat ikhlasnya di dalamnya. Kadeda. Padahal namanya surah Al-Ikhlas, tapi ikhlasnya kadeda. Jadi keikhlasan itu bukanlah dinampakkan, iya aku sudah ikhlas. Munya sholat ucap aku sudah ikhlas, itu masih belum ada ikhlas lagi sedikitnya. Tapi nengarnya ikhlas itu yang tersimpan dalam hati kita. Walaupun muntung kita kada kau berucap ikhlas ataupun kada, tapi hati kita menerima dan ikhlas lapang dada, maka itulah yang dinamakan ikhlas. Makanya munnya hendak diberikan rasa ikhlas dalam hati kita, rancak-rancak membaca surah Al-Ikhlas. Seberapapun namanya gini surah Ikhlas, seikhlasnya aja. Nah, siapa kita kalau membaca? Ingatan bahari waktu kakanakan SD kelas 2 madrasah. Dijulungi kewitan tasbih. Tasbih nang beketek tuh nah, tasbih counter. Nih diketek, ada muncul nomornya kan. Membaca waktu itu 10.000 kali surah Al-Ikhlas. Kada tahu juga padilatnya apa? Karena ulun hafal waktu kekanakan kelas 2 madrasah itu bahari surah Ikhlas saja. Nah hafal bujur tah. Jadi amalkan itu 10.000 kali. Sekalinya bah mendengar guru bahwasanya padilat surah Al-Ikhlas punya dibaca seini jesidin ada padilatnya. Munnya ada membaca seini ada padilatnya. Bahkan 10.000 ada padilatnya. Nah lalu pada akhirnya ketujuh mengamalkan daripada surah Al-Ikhlas. Makanya jarabah guru munnya hendak selamat di jalan keluar rumah itu nah baca Fatihah 4, surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq dan An-Nas. Hendak selamatan pulang daripada segala orang nang mengganggu kita. Baca ayat kursi. Ayat kursi munnya nang mengganggunya itu manusia, ada mempan ayat kursi, tawak kursinya, pengeluarannya sudah. Munnya itu jin nang mengganggu kita, baca juga ayat kursi. Wala yauduhunya itu ulangi 11 kali. Wala yauduhu, wala yauduhu, wala yauduhu, wala yauduhu. Hibzuhuma wa huwal aliyul azim. Wala yauduhunya selesai 11 kali. Setelah kita mengucapkan hibzuhuma wa huwal aliyul azim, hibzuhuma minta jagakan Allah Ta'ala, maka kelilingkanlah ke tempat yang kita merasa khawatir, ke tempat yang kita merasa kada aman, ke tempat yang kita merasa ketakutan di tempat itu. Hembuskan bah sudah kita membaca dengan hidung kita, dengan uap ataupun udara yang keluar dari hidung kita. Karena hidung ini kada bisa berdusta. Nah rancak berdusta adalah muntung kita. Makanya mempan terus apa aja yang kita doa, kemudian kita hembuskan dengan hidung kita, maka itu adalah yang paling mujarab karena hidung kada pernah berdusta. Sedangkan muntung bisa berdusta dan paling banyak dosa ada di muntung kita. Makanya Tuan Guru tah mari banyu ya kada terlihat sini meniup, tiupakan guru kan apa jadi minta tiupakan banyu jar guru. Panas guru aja minta tiupakan Jadi ada kawan ulun beelang bahari ya waktu kanakan unsurungnya banyu es. Banyu es. Sekalinya baru lagi diingkutinya gelasnya tadi ditiupnya. Kenapa Jon jadi ditiup nih banyu es? Bekukus aja. Nah dikiranya panas karena bekukus tadi padahal kukusnya es. Nah jadi apa tah ya jarang baharin apa apa namanya apa banyu es batiup sayanya bekukus. Nah apa tadi kesannya. Nah jadi itu jadi amalkan daripada yang diamalkan oleh ulama-ulama kita daripada surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas dan Ayatul Kursi dan banyak lagi daripada surah-surah
yang perlu kita amalkan. Ada lagi anak kita nih, cucu kita pinarahas, pina penangisan. Apa yang dibacakan? Dibacakan potongan ayat daripada surah Ali Imran. Ayat tasmiyah. Ada kala inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ya Allah, ulun berlindung kepada pian. Wa dzurriyyataha, dan lindungnya kan dzurriyyat ulun juga minasyaitonir rajim, daripada setan nang mengganggu inya. Bagus juga kita amalkan nih ketika kita was-was. Auju, bismillah, bismillah. Orang sudah tahiyat akhirnya masih takbiratul ihram. Ya nang kada hendak lagi tuh sampai yang di masjid kesusupanan karena was-was, baik udah di rumah aja. Mangkat takbir bersetengah jam adaan juga sudah. Nah, oleh sebab karena itu supaya hilang was-was, ini amalkan. Inni u'iduha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Penyebab was-was, kelawasan dalam jamban, kelawasan dalam WC, kelawasan di kamar mandi, kelawasan di rumahnya syaitan. Nah, itu kelawasan menyebabkan was-was. Sudah disebutkan juga rasanya di pengajian yang telah lalu-lalu. Nah, apa aja? Cara mengobati dan menghilangkan was-was adalah yang pertama, ambil niat yang paling singkat. Misalkan mandi wajib, niat panjangnya nawaitul ghusla fil hadasi akbari anjami badani fardhu lillahi taala. Kepanjangan nawaitul ghusla lillahi taala. Dalam hati waktu mengubui yang mengenai badan kita sahaja mandi wajib karena Allah taala. Seandainya masih rasa kepanjangan juga lagi, tak ulang-ulang juga tetap nawaitul ghusla aja. Waktu kita mengenai air ke badan tubuh kita sahaja mandi wajib, sudah tunai mandi wajib kita. Nah itu tak. Ini bagi nang was-was, cara menghilangkannya ambil niat yang paling singkat. Itu dulu. Tapi bagi nang kada was-was, sudah baik, sudah ampih was-was, maka silahkan niat nang paling panjang. Kada apa lagi. Jadi maapakan aja tadi. Khusus bagi nang was-was. Baudu, nawaitul wudu'a. Kada sah, terbalik pulang banyunya, dibuang pulang banyunya. Mau badirnya banyu dibuang-buang. Maka banyu masjid misalkan, waliyadzubillah, jangan sampai kita mau badir. Nah jadi, sekalinya niatnya. Nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari fardhu lillahi ta'ala. Kepanjangan. Nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Pertengahan tak? Rasa kepanjangan juga. Nawaitul wudu'a, sahaja aku berwudu. Sudah, selesai. Itu nang singkatnya. Sembahyang macam itu juga. Usolli fardhol isya arba rakaatin mustaqbil kiblati ma'muman lillahi ta'ala. Rasa kepanjangan. Usolli fardhol isya lillahi ta'ala. Pertengahan tak? Rasa kepanjangan juga karena masih tak ulang-ulang juga. Usolli fardhol isya, usolli qasad, fardho ta'rud, isya ta'yin, asa takumpul qasad ta'rud ta'yin, takumpul sudah niat itu, maka sah aja sudah usolli kita, usolli fardhol isya. Dalam hati sengajaku sembahyang fardhu isya. Akbar sudah selesai sembahyang kita. Jadi mudah aja agama ini, nyaman aja agama ini. Yang mengalihkan nang mesuasakan hati kita adalah diri kita sendiri. Jadi obat daripada orang nang was-was adalah niat nang paling singkat. Ini bagi yang was-was aja lah. Jangan diambil patokan karena bagi nang kada was-was 42 mengamalkan nang ini nang singkat-singkatnya jangan, tetap nang panjang juga. Karena sudah ampih was-was kita, kembali pulang ke nang asal. Niat nang pertengahan ataupun nang panjang. Tapi yang pendek tadi ketika was-was tetap diterima dan sah menurut Allah Ta'ala. Tetap. Makanya kita melihatlah tuan guru tuh ada nang Allahu Akbar ya. Langsung aja bebilesin mandak niat. Saking sidin tuh yakinnya lawan niat sidin tuh nah. Ada hendak mau ulang-ulangi lagi lawan niat sidin tadi. Jadi yang pertama menghilangkan was-was, ambil niat nang paling singkat. Nang kedua menghilangkan was-was, yakinakan niat nang pertama nang soh, kedua, ketiga, keempat, sampai ke 10 kada soh. Maunya kita menyatakan, niat pertama rasa tertinggal, nang kedua rasa kada sah, nang ketiga ini ulang ulang sampai ke 10, sampai 20 kali berniat kada sah harus.
Karena kita hendak lagi. Tapi munnya kita niatkan, oh niat pertama tadi bang sudah sah, kubunya sudah muha, jangan diingatkan lagi niat tangan tadi, tangan pulang, kepala pulang, telinga pulang, sampai habis batis, selamat, langsung berdoa kita. Kita tak langsung berdoa aja kita, jangan diingatkan lagi, sah kada tadi, bujur aja kah niatnya tadi, atau tinggal kah sahajakunya kah, atau tinggal kah budunya kah tadi, nah harus diingat lagi. Pokoknya ingatkan niat pertama nang soh, niat nang kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ke-10, kada soh. Nah, pada akhirnya kita meyakini niat nang pertama. Tapi munnya hati kita, oh niat kedua nang bujurakan, niat ketiga nang mensohakan, sampai 10 kali kada tangkat jauh di takbir. Nah ini nang maulah sakit hati kita jadinya, maulah amal ibadah kita kada nyaman jadinya, gara-gara was-was. Ini was-was ini dari setan, bukan dari Allah Ta'ala, pang dari setan. Siapa namanya nang was-wasi hati manusia? Adalah khannas. Dia mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita daripada godaan syaitan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, hajat dunia dan kemudahan daripada segala urusan, hajat akhir dan keampunan daripada dosa dan kesalahan, nang garing disembuhkan, nang bisen penyakit dihilangkan daripada segala macam penyakit, nang bisen hutang lunaskan daripada hutang-hutangnya, dan mudah-mudahan dihindarkan daripada hutang-hutang yang mengandung riba, sehat afiat kabul segala hajat, selamat dunia akhirat, terkumpul di dunia, terkumpul juga di akhirat, masuk ke dalam surga bersama Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa quniyatin salihah wal hadratin nabi bisin nabi bisi suratil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil hayyul qadir azim wa sahbihi. Subhanallahi bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahumma salli wa sallim wa barik